بسم الله الرحمن الرحيم بنية القبول وتمام كل أصول ومأمول صلاح شاء الله ونوضاطنا وبنية أن الله يفتح علينا وعلى أولادنا وعلى جميع طلاب العلم فتوح العارفين وأن الله يجعل اجتماعنا يسر قلب النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم على هذه النية وعلى كل من هو به أسلفنا الصالح وعلى من هو شيوخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية. yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hamba-hambanya, akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Wa khassasahu bihamli asrarihi, yakni Allah menentukan akan dia untuk membawa akan segala rahasianya. Wa jadzabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni dan Allah menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bihi al anbiya'u wal awliya min asrarihi rabbaniyah. Dan aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah mengaruniakan nikmatnya yang sangat besar, yaitu nikmat iman dengan mengimani apa-apa yang dibawa oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyah as-saniyah, dan Allah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallim ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abihi suri. Dan aku memohonkan rahmat dan kesejahteraan atas penghulu kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat, sedangkan nurnya masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihi salam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fis sabilin nuri, dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan orang yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal-amal salih. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyid Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Kata beliau, hai segala saudara-saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah taala itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang terdahulu mereka mengarang akan manaqib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Al-Quran dan bertahlil dan bersedekah mana sesukanya. Tetapi hendaklah ia bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian sekadar kemampuanku yang babal ini. Serta aku himpunkan akan setengah karamat daripada guruku, yaitu Sayyid Syekh Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Beliau adalah ahlus syariah wal tariqah wal haqiqah, dan beliau adalah wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, pada siang hari ini Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita dengan sama-sama mendengarkan manaqib biografi daripada wali min auliyaillah, yang mana dikatakan hidupnya mereka mendatangkan rahmat dan keberkahan dari Allah, dan matinya mereka pun mendatangkan rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan diriwayatkan bahwasanya setiap orang yang saleh meninggal dunia,
Ketika kita salat jenazah orang soleh tersebut, maka setiap dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika beliau meninggal dunia, maka mendatangkan rahmat dan keberkahan bagi orang yang masih hidup. Ketika beliau meninggal, kita ikut salat jenazah di belakangnya, maka kita akan mendapatkan ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Dan dikatakan lagi bahwasanya ketika kita ziarah ke makam orang saleh, maka hendaknya memperbanyak doa untuk bisa mengabulkan segala hajat kita. Dan memang mujarab, kata Al-Imam Al-Haddad, orang yang ziarah ke makam awliya Allah Subhanahu wa taala itu segala hajatnya pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan meminta kepada ahli kubur, namun berdoa di samping daripada makam orang soleh akan mempercepat doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kata Al-Imam Al-Haddad, kata beliau, salah satu adab kita ketika ziarah ke kubur adalah kita mustadbiral kiblah, membelakangi daripada kiblat. Kenapa jadi kita harus membelakangi kiblat? Agar mukanya kita, wajahnya kita berhadapan dengan wajah daripada sahibul kubur. Karena orang yang dikuburkan daripada umat Islam, mereka dikuburkan menghadap kiblat. Sedangkan kita, kata Al-Imam Al-Haddad, salah satu yang dapat memperkenalkan antara wajah kita dengan orang soleh yang kita ziarahi, maka hendaklah ziarah tersebut menghadap kepada wajahnya beliau. Namun kata Al-Imam Al-Haddad, seandainya kita kadakawa menghadapi daripada wajahnya sendiri, maka hendaklah, kata beliau, ketika kita ziarah ke kubur orang-orang saleh, ketika ziarah ke kubur daripada para aulianya Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah berpintangan dengan kepalanya beliau. Kita kadakawa menghadapi daripada wajahnya beliau, paling kada ujar beliau pintangan daripada kepalanya beliau, karena dapat mempermudah kenalnya beliau dengan kita, atau kenalnya kita dengan beliau. Maka dari itu ketika kita ziarah ke kubur orang-orang saleh, maka hakikatnya adalah kita memperkenalkan diri kita kepada mereka, walaupun kita tidak satu zaman dengan mereka, walaupun kita tidak pernah melihat mereka, namun dengan ziarah kubur akan mendatangkan keberkahan yang lebih dari Allah Jalla Jalaluh wa ta'ala fi'ulah. Kemudian kata Syekh Siddiq Al-Madani radhiyallahu anhu, barang siapa yang berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal ia tidak minta izin kepadanya, niscaya ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan akhlak serta tabiatnya radhiyallahu taala anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilmi, dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang salih-salih, dan kepada segala orang yang fakir dan miskin. Dan lagi pula ia suka berkhidmah kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang alim-alim dan orang yang salih-salih, dan daripada orang yang awam dan khawas. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu taala anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, ia sangat memuliakan akan ibu bapaknya. Lagi ia mengekalkan akan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah, dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang yang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia ratib sahur. Kemudian daripada itu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang yang banyak. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari kira-kira segalah. Maka bangkitlah ia sembahyang sunat al-isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai 1/4 hari, bangkitlah ia sembahyang sunnat ad-duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu 8 rakaat. Dan lagi pula ia radhiyallahu anhu itu membanyakkan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah, dan menjauhi daripada ladzat dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah halnya di masa kecil, yakni sebelum baligh.
Kemudian dan lagi wasiat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Salman radhiyallahu anhu itu, kata beliau, lazimkan olehmu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah. Salah satu wasiat daripada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, kata beliau, hendaklah kita melazimi salat 5 waktunya kita dalam keadaan berjamaah, karena dikatakan salat orang yang berjamaah pasti diterima oleh Allah Jalla Jalaluhu wa ta'ala fi'ulah. Dan lazimu olehmu sembahyang Jumat dan membanyakkan akan zikrullah ghuduwan wa ashiyya, qiyaman wa qu'uda wa ala junubikum. Dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al dan wahdatul sifat dan wahdatul dzat, dan muraqabah dan membanyakkan akan membaca Al-Quran dan salawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kata beliau, membanyakkan akan istighfar dan menyampaikan hajat segala manusia dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat. Karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati kita dan menambahi kekuatan di dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan setengah daripada perkataan Tuan Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, kata beliau, adalah perkataanku ini seperti perkataan Tuan Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kata beliau, barang siapa yang menyeru akan daku ya Samman, ya Samman, ya Samman 3 kali, maka ketika ia mendapat kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat, niscaya hadirlah aku serta aku tolongi akan dia. Di antara perkataan Tuan Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, kata beliau, segala kami awliya Allah tiadalah kami mati, melainkan hanya kami berpindah daripada negeri yang zahir ini kepada negeri yang tersembunyi. Maka apabila mati kami pada penglihatan kamu, maka datanglah kamu ziarah ke kubur kami dan kamu membaca Al-Quran serta berzikir, maka ketika itu kami dengar dan kami lihat dan duduklah kami beserta kamu membaca Al-Quran dan berzikir, kata Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Jadi ketika kita ziarah ke kubur para awliyanya Allah Subhanahu wa ta'ala, apa yang kita baca didengar sama mereka, dan apa yang kita hadiahkan kepada mereka, maka hadiah mereka lebih baik daripada hadiahnya kita. Ketika kita menghadiahkan kepada mereka surah Yasin, maka hadiah mereka lebih baik, lebih bagus, lebih indah daripada apa yang kita kira. Bahkan dikatakan bahwasanya man qara'a surat Yasin khuffifa anhum yawma idzin wa kana lahu bi'adadi man fiha hasanat. Barang siapa yang membaca surah Yasin, maka ketika kita membaca surah Yasin tersebut ketika ziarah ke kubur daripada orang tuanya kita atau keluarganya kita, khuffifa anhum, maka diringankan siksaan azab dari orang tersebut di hari tersebut. Wa kana lahu bi'adadi man fiha hasanat, dan orang tersebut akan mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala sekedar daripada jumlah huruf yang ada di surah Yasin tersebut. Dan dikatakan bahwasanya setiap perbuatan kita itu diketahui oleh orang tua kita yang telah meninggal dunia atau kakeknya kita. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna a'malakum tu'rad ala agaribikum. Sesungguhnya amal pekerjaan yang kita perbuat itu diketahui, diperlihatkan kepada keluarga kita yang telah meninggal dunia. Fa in kana khairan fastabshiru, maka jikalau perbuatan kita itu baik, maka akan menggembirakan mereka yang di dalam kubur. Wa in kana ghairu dzalik qalu Allahumma la tumithum hatta tahdihim kama hadaitana. Jikalau perbuatan kita kada baik,
maka mereka sedih dan mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah la tumithum, janganlah engkau matikan mereka yang masih hidup, hatta tahdihim, sebagaimana sampai engkau berikan hidayah petunjuk kepada mereka sampai mereka bertaubat kepada engkau ya Allah. Inilah orang tua kita, kemudian kakek nenek kita, guru-guru kita, mereka lebih peka penglihatannya ketika meninggal dunia. Ketika kita berbuat kebaikan, maka mereka senang. Ketika kita berbuat kemaksiatan, maka mereka sedih. Maka dari itu, salah satu baktinya kita kepada orang tua kita yang telah meninggal dunia adalah kita berbuat kebaikan, yang mana kebaikan tersebut dikirimkan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala ke kubur mereka. Mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan perkumpulan kita perkumpulan yang mendatangkan rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkahi kita berkat daripada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani, dan mudah-mudahan kita sebarataan dikabulkan segala hajat. Allah kabulkan segala hajat daripada sahibul bait, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala luaskan rezeki kita yang halal lagi berkah. Allah ampuni segala dosa dan kesalahan kita. Allah jadikan kita termasuk orang-orang yang mendapatkan cintanya Allah, mendapatkan cintanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan mudahan kita sabarataan selamat dunia wal akhirah, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, berkumpul bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam syurga firdaus bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi an-niyyat wa ala kulli man nawabihi aslafuna as-salih wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا تفرقا معصوما، ولا تجعلنا ولا حوالينا شقيا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.